amarpur amsini makarai kamini khoroksa umor bisi chibrini cherai reang suko porioi tongnai mung Kimendra reang jibi sakhamnogo sakhamnogo kwlaijak tabuk rang puisani bial mabai hastani lukurokno koktoma Thongaro bwskango Chubachu sanmani koktoma awaimung wngkheno salbrumni haike kubuni samung homong khibiwi birmano kwlaijak lukurokni samo bwsama haikeno khairokjagwi birmano kwlaijak Kimendra reangni ganao bwsaphaika phasalo bobagra khor agruni jibi sakhamnogo thangwi sakhamni nukhungni borok bai kok saka tei bwskani salo saja sarni bisingono ADC hapangni bwkhaktibo Chubachu rina hini kokri bukha Mayagwnang MDC Runiel deborma hospital medicine ward sini taku kusu bo Kimendra reang class 9 pori tamo amarpur makarai kamini bini sakhamnogo bo treatment khaijai tamo bini the financial crisis ni bagai ang nije personally phai one of financial assistance ke to phaikia tai abu singti ADC hapangni hoidebo bin family kok salai bin bwskang salo awa khana ba ek duy din bisingo jesek sahaja khamanchak jesek help khamanchak bono rang puisa jesek bimanchak singrunai tabo ang personally phai bono bithi bore paini ba mairuk sanai no kisimse rangwi klangka tai ang job sini tiplaso dopan taku buhmo koinai media ni bisimbi bini bagai sini taku Kimendra reang ni bagai nor kise suri jadi tai jesek subai manchak nor butisa subali hambai